Tabona marpaliban. Ala ni tabona nakya masih paidan tong masih haulon sarupa di dok nama lang cakal dia. Mina tabona mina marpaliban no. Jadi soalnya maimay na. Perjolo atanami tuho anggi. So kami siap paribamu awan wa siap kami. Songgok dorohanami. Songgok dorohanami nang isiro berita siap Papua doro berita tuhami bawa nam sari matua opung sire panon panon pos doro hanami nang bisa luhut dia ka partikian naroto para dia partikian molo tapangido niya tulibatan naing dodongammu saur matua dongammu rupanya kudolo kutorua non mangaludui salhut nariko di panmulun dugobi yang mangoli do pe anak usarana imania pangidua malai secara jolma dak terima rupe hita di parsari matuon ni anggi kunarujo ipangidoro hamdo nya salhutna dongammu kudolo kutaruan Bina mga luluy na hopar di panggulon niya kamarnya nakon dok ya kapohokpo. Alayang butuhat tamadok dak pangiduan mo pangiduakpo. Dang lomokpo. Igo di dok tuhatpo. Di ba kasaninang? Pos rohanami siap kami paribamu. Pasahang masudia diak ka na pinikirami itu debata. Asa imana mas saliokpo. Lima sinuhunong nami kuhay nagtuwa mo ayak ko nami ugobi secara khusus sudok konon tuhela nami si Marbon hela nami baru dapat 2 tahun tersagoma menon tu pahopu di Masyap Buru mau lihat baru persagoma mamuseng kima apala tu pahopu nami mau lihat baru nasanay hamu mga turun gabi iya jadi disagi maulus tayo Papa tu hela nami 7 mamu hela iya
Sudah dapat
Asapin haratot piling, tunggi haratot tubuh. Horas betul dia mau nanti dibandingin, piling tu di matubu. Dalam pasal-pasal minggu apa dia mau jumpa dalam minggu. Jadi pertikiran kepasangan matu mau nanti nomor. Tulang nabasa. Kalau dia di tulang itu. Asa ador-ador kan tubuh-tubuh di lompor darah tinggi. Ihok di horbo. Asa pepeng sari saur matua pak. Ima na guru nami on satu nomor ini sebut satu nomor nono. Jadi boleh tung sono pendekin abu terpasat kami. Rajanya emang baru dohon nama sonatan nama tua nama do masa siti masuk pahu dong les di rumah. Boleh tung sono penabe terpatu pahat. Saya mata nomor tua di bata mamaku selalu nadia kapasukan. Iya pasaham. Jadi jauh beruna dorong jauh. Ya, jadi itu semarwatan deh. Ada usil sakit nomor pada nami. Di dalam tua-tua atau dengan pio alef atau padonnya na dia lapan. Baik masih tu ilas padon menang satu sahatan. Horas. Saluhna barang kasih ringo-ringo asa dohon na masuk dari situ itu asa emesi tambah dua paling ngomong si baro amat tadi batara sih dia tua horas mahamu saluhna di paloro mau lutung soni bang buru dapat terpasang tani asa si titi si opa bodong na ilas rumah asa mau lutung soni bang terus satami amat tadi batama namang gohi pasu-pasu sohon ada di parsari batuan nilai namion sesuai doa kapangan para potan bare opat lebar mamang buru ate Jadi. Mulusan kami pun nanti hari muna marganing gulat, kamu mau mengatur honi isin mancanot yang buru ate. Dahuli tu lah. So ni masa ni atas yang kami pun nanti hari gulat mulai ate mang buru tahu duti mah.
Siongan ulus nagancang si torong rapun na butar pasata misa kami bonani hari mumana ng bulan. Malutung soni biyang guru. Ulus nagancang si torong rapun na butar pasata mi. Asa dohon nam sunod si tuwa asa si titi sumpa hurung na si rumah. Molo soni be ulus nagancang na butar pasata mi. Amat tadi bata mananggoy pasu-pasu na. Soni masa. bulan mga marangki, lima margasinaga. Pero di ko po yung muna, lima na sa rin madua, lima lain na berpikir. Pero sa rin roh muna, muna ka na tubuh, bisa kenolong namin, das orangnya. Sebalita man na bagamit, sebatas daruan, hari mo kami na marangki, kami dengan daw muna maras paguluan. Begitu. Pero saat kami tu paguna lamang muna, ang lubok kami natin masawang perspir. Asapin mo na pagkubabaw pertolongan. Biar ba natin yung murang-mura sa loob na tujuh-tujuh yang masawang. Asapin di ba natin bawa na si rumah. So di ba natin kami masawang perspir na buwak kami amat tadi watama yang marabay pas-pasok. Begitu. Jadi berdapat-dapat ang masawang namin yaron namin. Buwak kami lo ima sawang ulus kita terdapat. Ini hasil dari sepakatan dan toa yang bro. Tidak, itu lah. Ang kami nga obat. Yan solo kani solo kani potong dulu na sila. Highway kasama sila potong dulu yan. Alay kala naman siya sa bakat kayo obat kami. Bayo matalan. Alay, naubati. Potong mong bro pasalam namin sa tuburo namin. Jadi lah. Tuburo namin sa satan namin. Jadi. Baru ketudunay. Ang muray ma mga tuhong. Kan sudah kotor kan sudah.
Songoni lah sekaya manodot sa bungata, bungat situ orang sebitu ama, guru bero ibebera. Na sekaligus berno kupasan tabi. Songoni mahata siya kami kupasan tabi matu estem na di hutaw. Urutta. Oh, kupasan tabi ma turunan. Paribat. Asabi kamu siya kamu hata sa. Dongak. Ibat. Ulo kon terlalu memang di paramakon. Diamu raja ni bulan namin na dong di batang landasan asabo kamu para makon to kaulau ni asalan dia tu si ruhdi merupakan rohado raja namin nahurak nobe di habis alumna talumui ma dia kalai kosaluhuna gumos same martamiang raja namin asa ajar-ajar hamu tiro-tiro hamu bok kamu tuak kaulan nauli unang marnabosak kamu raja nami manguluhon yak kaya nak kemunon pahupumunon talumema pinopani damang nam sari matur raja nami diamu lola nami raja sibitua mah dot diburu agak priwat nami oleh ate kudan ubah sarohon nami dilagu diberjumunai Dina patulaya turehon daman nang sarimaton dia kena mangiun sampai sipul dia ada partikinon di pasar tamudo raja nami holong selamat tarebata barhiti bapak muna tuhami di salahunna raja nami hinaulina dengan nabi saat muna tuhami asuruto daftar bolosok kami raja nami siang kiat matutun martinangi berbidegi amat tarebata sangkan di belokong di lawokong mandi hamun sesalubna dia akan kejang niur gabena niuda sinur-sinur nampak panamu saat kami gunanya asuruto holang hata melihat gudang do na boy pasat kami tua muda salubna di raja neulola nami raja sibitu ama buru bere dor ibere sosoni madia mu raja di lawas sahuta raja nami melihat gudang do pasat asarwa nami tuhamuna di siala pembenam muna raja nami mengurupi hami mulai dari sarima damang nahiralo anon dan bernalo jahamu raja nami menuturi hami
manir narihami sikop sahat rori nalaho pahujukon siage matutu di saluhutna papainang munai amat teribata matong nama balosot marilian amat teribata dia pun salukna kabena niuda sinur-sinur pampanamuna sehat dan dipamatang ni daging saat kami bunanya suuton holang kata mulai ate do nabui terpasat tami dua muda salhuna dongas sarika ni damang nang sari madgon
Ajaria berite kotini Asa setutup perjalanan Iloni Oh Tuhan Tuhan doa bersatu Ima amang guru nami marga marga, amang guru nami marga skop, dohon amang guru nami marga. Umasailah situ rohanan. Di harorona, di nau mula garikan di hula muna, nau saringa pula. Jangan orang hamu jaga satu jalan batari dah kamulo. Orang miro hamuna namarna dua ini, margite rinci suara. Dalam muna lahu mangrupi, kami beraja di bulan-bulan. Alani nang parang somanan, roho marunan di arona. Alai mos maruhamuna, roho tanya mos mahani paman tanya. Anjir. Yang beliau dikatakan hamuna masih menani akka daparan naroma dohon akka nasiroha bersih akka ulau nabi nasahan berata asagari itu akka nani udah di muda nani dia mau memahami itu akka partiya tiga oras mana akka perjalanan asal orang masuk hataninya dua dengan itu menjauh di topi kalian asa dunia dihabiskan utara mengalak aku abang doruna saya kusima namimu akka parastaudia atau kalani angko inang roham manggohi komodo dorunami ada parastari dan di 5 bulan roh akan itu tahu patahak roh mahonton nasio akka marhite Arhite para kuipi dohot ulos na gajani amang guru kapora roi ala nunga lumuto hamuna impar ini amang arhite ulang bang ala ni akalangan na inasyo hanan dalam kami pahoton hamosyomu asa arhite para kuipi saat matutuhan dari kami yang pilih Irma ditinggal namuna terluka raja dia mengkuru kami ilu banyak akka pasangotan para hide masalah kayu tadi tunggu serta urus paraston panakaguna anggo paraston patutuna di raja hubelu alani padia miras lewanani doh panjang nami waktu kami nang bertuanuna urus raja urus orang ambil partida hide parmotu ini udah macam mana dijaga dia upah teleponani orang karibu akan peparamuna asa tumarok anon dan nami naho makaranton arona alai anak guru tidak pada rona soal maju pangalahona Walaupun non marsusu kamu kalau pangaharon nami dan nami naho masuk kamu nang karuhut nang terpatu kamu atau orang masukon hatan dan dua ada duitnya belum pangalong dua yang belum kapuni saya pihak nama calo saluhut nama kamu saruni agama semua alai jadi kalau ada kamu Ate, kami sudah masih rumah kita. Buhar raja ni angki doli nami. Saya dari rumah hitam narohana. Ini harus nirohata. Sada dua tol. Horas. Ay, si monang-monangi. Bakal musik. Ya. Waduh, ini apa? Oli dulu, iya.
Ya, dilihat tuh. Tolong. Kami mulai nang Sarimatua Damangon sampai sikap dia pada partikenon lah situ dulu rohanami dan marnalo jamu raja nami dan marnalo jamu ina pangalan hata akan tebar panerayon gogo pikiran tuhami bonane hasuhuto dan alani gogo nami dan alani pembayaran nami alai holong senamat teribatari dua kamu roh tuto matongan nami marhide pembayaran munai tuhami bonane hasuhuto dan terberosok kami raja nami sagi mama masuk amat teribata dia musalhutna amanami inanami dongan serikat nidamang nang Sarimatua salam lam dile nama tadi batama dia mau kencang niur gawe nani ulan tangamuna di huta nang di balian kami bonanya suhutun kolang hatam waliati gudang no na boy terpasata itu amu salhuna amanami inanami dongas serikat ni damang nang Sarimatua soni do raja nami dia mau hula-hula ni hula nami raja nami taruri dihami dia kapas-pasui na pinasa muna tuhami dinang Sarimatua damang nahina holongan ni rohan nami siang giat matutu ipas-pasu na pinasa muna raja nami apeme di sima susung nami tua metong diawara nami las abing me nang diawingan nami asa sau sauriruk na tua-tua asa harbangan matong dalat tuhuta balatuk matong dalat tujawu hata gabi hata pasu na pinasa ni au raja ni hulula nami salahuna saya unang matong muba saya unang matong mose asa aik na berjulak-julak matong julak-julak naim binat tutabu-tabu di saluhut na raja nami di pasu-pasu na pinasa manatu hami apon nami matong hot martongani jabu saat solu saat matubortian asimarohannya mata nomor 2 di wata saya pasarak komodita salukna perrasa do panggawian dengan taima atau mau raja ni udah nami atau mau raja nami kita salukna nang dihamu raja ni udah nami tulang nami ini marsiala itu las rohata dua sesadar jadi dia rohata itu datang sumurungi buhita maru mamulaon sudah ni makarat ya karat ya batahutta nanti orang matok melihat bahana tuhamuna raja ni udah nami yang isong ini salah kami pas nadingkan Tuhan yang akan lemah jadi alani yang raja ni udah nami katulang nami orang hatang melihat itu orang nami tuhamuna salhutna kakak raja ni udah nami nang sedih raja ni nuas sautan nami urena akan apa toyami udah nami sekitar autor orang hatang melihat itu sudah orang nami tuhamuna soalnya macam atas kami melihat tigaras
nunga sahat tinggan ulaun parsalina juaon ni beremuna imadamang nahu haulong yanyon agiat masiru hari Tuhan sahat mahita lilik ulu uhud ma horas-horas luput imahami Raja Mauliati belum saat tumpang udah dan Nuria dan ngarong be pasat-pasat ayo pasat tumpang udah Nuria jadi soni mah dihamuna pangulan ni Nuria nami upasatai matu nasa zolma ikon mate ikon mago sibuki asalung dengan musik. Gabi ngobrol gabi bake jalai kodo malake. Gabi ngobrol gabi bake jalai kodo sang apome asa suku bagi kuhasa marhite-hite guar ni debata ama dohot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot guar ni tondi porobadia amen. Au do haheheon do tangoluan ni na Tuhan Yesus na mangolu do ganub na porsia diaw atik pe mate ibana jaladang mate pe ibana rodi saliling ni liling na amen martangiang mahita alay Tuhan debata ama nami na di banua gicang nunga dileho ko anak mo Tuhan Yesus Kristus Tuhan matean ala ni dosa nami jala di panguluho do ibana asa dapotan hati goran dohot hangoluan hami asima roham dihami saya cari jala apuli mahami asa unang madele hami ala nau dijauho dongan namion patuh kumaha porsion nami jala pabenget marohane makirim di hangoluan sogot asa unang mangadungi hami songon naso tumadaho naso marpakirimoni saya tai di marohan nami tuho ay hodo si pangapul jala hodo haposan nami namar sikat tung tu hodo hami sangat rodi hasusudani bohal nami amin dihamuna ama nami ina nami keluarga diari nang salpu nunga borhat sada ama siat tonga-tonga ni keluarga muna ali jumolo majo pasakat tabi ni amang padita manuro tuhamu danggoy na sida marhubas di tikyon aladong ulaon di huta di sirikalang di pasahat ma tuhami padita murni borong kadsaitan nasian HKBP persiapan resort Tanjung Beringin haroro ni Horia di tikyon ima pasun ulaon mangujungi marhite-hite natapasahat damangon tuhuria jala marsari ngarmahatan lebata nagabe buhal dihamu tua katiki namanihut wenet kami maisian Johannes Sapusada ayat 25 rodi 26 songonon madidok isi dunginin na Jesus ma magdok ibana ahudo haheheon dohot hangoluan na mangolu do na porsia diaw nang pe mate ibana jala ganop na mangolu jala na porsia diaw na sotu pa mate ibana saliling liling na porsia doho disi amang dohatinang terpuk nakin imahata ni Jesus tua kasih solhot ni sila carus hati hai marasahi bersama sila jarus jalan digogoya kasih solhot na rotu Tuhan Yesus ay di tengah jalan nunga taus behosan ni sila jarus jalan di moto Yesus do nama sai alai hira-hira
Somagira dunia lakani Tuhan Yesus mangadu si Lazarus di rohani akasi solhot. Bohama akasi solhot na makaholong isongok kita tutu muladong na marsahit mo sa pasti do niluluan cara bohama asa dapat pertolongan. Ira somonima di rohani nasida dan yocar ni holong ni roha. Hape sahat ma Jesus dihutai tutu nungamustah. Nungamoding anggo si Lazarus. Gelima tutu pakilalaan nila sida nama ngalabi. Victor Hira Gotama pakirimon ni nasida. Iman wai na ape di rohamu na amang dubot na. Molo hunok boy tardodo si pataboy ni dodo alay marasing do rohani sol. Adong dong hatok macalo na masa adong naikon marpaima partikia. Sa diramoti Tuhan debata mahola ruar do hola bangot ola dion rodi saleleng ni leleng na. Amen. Tutup Pak. Ya. Pamer, iya. Satu dua. Nenengnya. Lagi. Masuk nirwana. Paut. Ada tuh. Paut jong. Batikor. Gue dok. Ngajak dong. Ini birongi. Sim. Hajol maun jalan mangi hut hotu surgo. Nadi ulamu di hajol maun jalan mangi hut hotu surgo. Ale amang si Jampi si Ringo-Ringo. Siantano do parmulaan ni daging mumula may gabetano alay Tuhan debata na manop paho. Dohot Tuhan Jesus Kristus na paluahon ho siyan dosa. Dohot ton di porbadia na majuho Tuhan ngoluan na sora suda. Ima mga ramoti orbu ni bakempay maro ari parpudi. Amen. Martua doa kana mate marhite-hite Tuhan ni olat nion olonin na todi. Asa maradian nasida sian aka ulon na ay namangi utu nasida doa kana niula nasida amen martangyang mahita. Alay Tuhan debata ama namin na di banua gijang. Horo debata na punahami rodi sude ngolo nami. Sa ilehon mahiras ni roha di hami. Asa marlas ni roha hami paimahon Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Saha tutanganmu matod di nami dohot daging nami. Asa unang lilo hami di ujung ni ajal nami. Sa ilehon tod di mi manogu-nogu hami asa di ramoti hami. Molo hubolos hami rura ni linggoman ni hamateani. Asi maruham say pamasok mahami soko tu hasonangan na sunding gani. Amen. Pinasahat na partikyan tu keluarga laho maddabutano mardungan hatan ni dibaka. Eko perjulubun. Ela.
Yang boleh ikut parjul lo, tang taman. Aneh berdebu. Ayo. Kamu keluarga, memang kamu keluarga. Iban, papariban na. Papariban na dari. Bikin. Ambil tanahnya. Ambil tanahnya nak. Sini bawa nak. Tanahnya nak. Cepat. Jadi cari kode sama